80,000. Chini hani bwsarok wngkha 1 lakh 30. Chini tini soi dopha dabi no twi chwng deputation no thang tongo. O amchaini jwngjal wngkha Ambassa constituency no khobwi Dhalai district ni sobse jwngjal kotor wngkha chini Tripura hasteni orono kotor hinmano. Tabuk o jwngjal achaimani prothom beremo chwng nukha je chini village committee election tabuk porjonto government khlaiya kho. Oro municipality council ni election, nogor panchayat ni election, jotono khlaibaikha state government. Othocho chini village committee ni election tabuk bisani upor lai thangkha, tabuk porjonto khaiya. Chwng onek dabi janokha, memorandum submit khaikha, kintu tabuk bo wngkhoya. Omo simiya, tabuk gram oncholo chini twi ni belai khe obab, chini borok rok twi ma nwngya, sal brum brum lama ma kasulai twi ni bagwi. Current kwrwi, tabuk current kwrwi khe chini kunu communication wngya. Current bo tabuk sal brum brum current ni obab ni bagwi chini borok rok lama ma kasulaio. Office o thangwi chini borok rok obehela wngo, sak nangya khlaijago. Omo simiya, kami amchaio chini mobile tower rok ekdom belai khaino tabuk network kwrwi khai tonijago. Tamni bagwi tini BJP government sao sabka saath sabka bikas. Tini ani o Dhalai jela, tini ani Ambassa kendro, tangwi tini amtwi bonchito wngtoknai. Oroni borok khe Indian ya da, oroni borok khe nagorik ya da. Tamni bagwi chwng oroni borok khe bonchito wngtoknai. Tini Dhalai jela o potrika kotor kotor khe kao, oro malaria wngwi chini borok rok hospital o kwlaijak, othocho government aboni kono initiative naya o borok rokno chikitsa khlainani bagwi. Chwng bisi burum burum o Dhalai jela ni osusto ni khobor chwng porto potrika media, electronic media nugo. Kintu government tini chup. Oro tini MP tongo Rebati Mohan Tripura. Bo nije obohelito. Bo nije kendro tai state o khomota tongmani yagulo bo, bo nije se tini koi maya. Tai bo omo simiya. Oro Porimol Debbarma khoroksa MLA tongo borom gwnang. Bo o kendro ni, o kendro je tamo obab wng tong, tamo jonogon rok tamo osubida wngwi tong, bo mo nainani dorkar tongmani, kintu tini borok kebo chini Tiprasani obab obijogno bo naiya. Aboni bagwino chwng Tipra Motha, tini YTF, TWF kwthalaiwi chini dophani, chini je somosya wng tongmani, chini borokni je somosya wng tongmani, omono twino chwng tini oro deputation rinai, tini.